mwaramutse abandi nabo mwiriwe nizere ko meze neza mwerereye hose ni Olivier na Nathalie tongeye kubatumira mu rugo rwacu kaze muri ibi biganiro tubanzemo iminsi ubu turiko turiga ku cigwa canke turiko tuvugana ku kiganiro kivuga ngo mbega urinde nukuri ndizera n'umutima wanje wose yuko ibi biganiro dusa n'abamaze k'iminsi hafi tumaze kugira audio zishika zine nizere yuko bizobugura amaso bizoduhezagirira hamwe kuko nimba hariho ikintu kinkora ku mutima cyane ni cigwa kuri identite kuco turi ni ikintu kimpezagira gose ni ikintu nkunda kwandika ko n'amatexte ngira uretse n'ibitabo nkunda cyane kugarukako kuko nasanze ingorane nyamukuru abantu bagira no mu migenderanire usanga bifata imizi kuvyerekeranye no kutamenya ico umuntu ari ico bakunze kwita kuri illusion identitaire. Hama rero nagomba kwibutsa abo bashasha bariko baradukurikira murashobora nimba mwifuza izi nyigisho mukandikira Nathalie kuri +1 514 895 5718 +1 guteranya rimwe 514 895 57 hama mukamwibwira mukavuga izina naho yobara izina rimwe kugira bongere muri liste yabo dora turungikira ariko ababishoboye baba ahantu kumbure ibintu vy'amayinite bitabagora murashobora kuraba inyigisho twahereye ko zose izo twavuze ku matemperament izo twavuze kuvyerekeranye na langage z'urukundo langage d'amour ivyerekeranye no guca mu bugaragwa ivyerekeranye n'ivy'abantu bubatse bapfa donc n'amatema atandukanye tumaze kudevelopa ko murashobora kubisanga kuri chaîne yacu ya YouTube Baho podcast kandi nagomba guprofita muri uyu mwanya kugira ngo ndabashimire bimwe bivuye ku mutima kuko kuva tugira ya Zoom conference Zoom nukuri abantu twari twabasavye bashobore kwiyabonesha mwarabikoze muri benshi abantu barenga 130 n'abandi bariyabonesheje nukuri turabibashimiye ivyo ni vyiza kandi turashima n'abandi baza barazipartaja rero kaze nagomba guha Nathalie kugira ngo abaramutse nawe abakira ndabaramukije kandi nukuri niteka twatewe gushobora gusangira namwe ibi biganiro ntidushaka kubyita inyigisho kuko twibaza yuko ari ibiganiro bituma dukura no muri mwebwe ibibazo canke inyishu hari abantu baduha inyishu y'ibintu byinshi kandi biduhezagira ugasanga uko tuganira nabo tumumvisemwe inyishu canke n'Imana iradukoresheje tubahaye inyishu ziduhezagira rero Imana bahezagire cane ntimuze mugire ubwoba bwo kutwandikira mutubwize ukuri tubaha amansanyuma canke ama-audio mukeneye muba mufise n'ibibazo mu bitubaze harabo tuhora twishura kuri audio rero no musoshaka kubandanya kuri ico kibazo co kumenya ico turi ikibazo ca identite mbega urinde kuko twarafashe umwanya muremure cyane tuko turavuga ivyerekeye amatemperament abantu ruhutse cyane baravuze bati nukuri murantabaye harabashinze ntati mwatabaye ingo zanyu ariko amatemperament nagace gato cyane mu buzima bw'umuntu ni nka compartiment nto cyane mu buzima bw'umuntu ariko ubu dushaka kujibwina bene data sivyo kandi mubandanye mudusengera Imana itugendere hari umwanya dufata ugasanga tuko turabyeshanja kwingene tuzobivuga mukuri mubandanye mudusengera rero n'umunsi nashaka kubaza ikibazo kuko ubuheruka twavuze tuti mbega motivation yawe yo gukora igikorwa kinaka nikiva hehe ego urasenga none usenga kubera iki iyo ufise inyishu y'ibintu byose ubandanye usenga nkuko usenga gutanga ibigira 10 canke amashikanwa kuca kuri eglise bisanzwe kuramutsa abagenzi gukora bya bikorwa twita ko ari ivy'Imana none mu gihe wowe warishuwe mama amasengesho yawe yose igikorwa uri kurakora ubandanye ugikora kwa kundi none motivation iri nyuma niyo sinzi ico Olivier yobandanya atubwira kuri ico kintu igituma twari ko turavuga kuvyerekeranye na motivation gukestiona motivation yawe ni igiki gituma ukora ivyo ukora kuko kenshi ni naco kigufasha kugira ngo ushobore gutahura icuri mbega ndazi ico ndi vy'ukuri mwibuke Satani ariko aragerageza Yesu yamubwiye ngo nimbura umwana w'Imana bwira aya mabuye acike imikate canke acike imitsima urumva donc aramukubise banke condition donc pour prouver kuri umwana w'Imana
gira icyo ukoze rero twarabonye kandi nibyo tugomba kuraba muri iyi minsi iri imbere ibintu abantu benshi bihenderamwo bibaza ko bari kandi atari cyo bari rero dusa navuga nka kujya kw'ikigori imbere y'uko umuntu akijya arabanza akagikukura ko navuga ibishishwa ujya ikigori muzodukoresha ikigori urumva umuntu asa n'uwucambura aragikura ko ukiravye n'ingene bakigurisha bacita ikigori mugabo ugomba kugifungura ubanza kugikura ko bijya bigitekeye sivyo kugira ngo ushikire indani rero natwe tugomba gutekurura ivyo vyose culture yabatekeje idini ryabatekeje ibikomere n'ubwoba byabatekeje urumva n'ibindi bitandukanye amashuri mwize hari ibintu byabatekeje bibumvisha yuko muri kintu kanaka ariko biciye mu ijambo ry'Imana no mu byo muri ibi biyago tugiye turagira buke buke hari ibintu bigende biravako ikintu benshi bari bahagaze ko bumva yuko bariko barenena ko baryoherewe n'ukuri ndizera yuko bice mu ijambo ry'Imana Imana novuga amashami mwicaye ko igiye kuyakata iyakure Yesu yaravuze ngo ni jewe ndi umuzabibu namwe muri amashami aravuga ivyerekeranye no gututurira igiti kugira ngo gishobore kwama gishobore kuba efficace natwe biciye kumbure muri ibi biganiro nizere ko hari ivyo agira tuture akureho ivyahora bitwara energy zanyu ivyahora bibatwara inkomezi zose kugira ngo mushobore kwama nagomba natari adusomere muri Yeremiya kigabane c'9 umurongo wa 23. Ainsi parle l'Éternel, que le sage ne se glorifie pas de sa sagesse, que le fort ne se glorifie pas de sa force, que le riche ne se glorifie pas de sa richesse. 24. Mais que celui qui se glorifie d'avoir de l'intelligence et de me connaître, de savoir que je suis l'Éternel, qui exerce la bonté, le droit et la justice sur la terre. Car c'est à cela que je prends plaisir, dit l'Éternel. Amen. Yeremiya turabona yuko Imana yamuciyemo iramubwira ngo umve muri mwebwe ni ntaho narabaremanya akantu kukwirata kukwishima kukugira fierté mugabo ingorane si ukutagira fierté ni ukwishira hatariho aravuga ati uwirata ntiyirata raba ibyo tutashobora kwirata kuko kwirata kukurimwo nicyo gituma iyo waguze agasaha gashasha iyo waguze akarato urafise une fierté urafise n'ingene uba ugomba yuko kaboneka hariyo bamwe bihwanye na ya matamperama baruta abandi murumva ariko umwe wese aragafise ndibuka bivuga ndibuka umunsi apresenta teze yiwe nabivuze ndatwenga ndata wabitubwira reka ndabivuge urumva donc nariko ndakora ico genda mubwira nta mwanya munini mfise wewe ugaheza muri salon uca umbwira sivyo uca umbwira nze kugutora ntimugabo umpamagare vraiment bahejeje pana vya bindi bagira oya bahejeje sawa ampamagaye bene ye namubona ari hanze yasohotse donc ari ahagaze imbere ya salon de coiffure ndaza nti nugurura ikintu ndamubwira nti none we ko nakubwiye ndagutore bahejeje none ko muhamagaye mbona bataraheza mbona isura irahindutse ndavuga nti ibara raguye aha rumva ifoko n'explique abantu bamwe nka Olivier entre autres bari baheje kungira brushing kandi nemeje kwiriha amaramesh abantu bagore bakunda gusuka ndibaza ko za kubitahura iyo brushing ne nayishimiye vy'ukuri nayikunze kuko narayikunda cyane ariko Olivier yarabonye ko atabigudi birimwo biri ondure bizungurutse atavuga ati nje naza ko umugore wanje bamukoreye ibiki yabivuyemwo cyane ico gimbo narahindutse ndibwira ndibiki hama mu nyuma niyo yasiguriye ati iyi ni style wowe utazi ariko ndavuga ni mana asha nacyo nibuka wa mugani twiga muri primaire gahanga wishwe niki
urumva aha yari kugira ngo aruke iyo fiyete umuntu wese arayigira iyo wakoze akantu keza biraryoha yuko abantu bogashima abandi boga urumva ariko nagomba kukubwira ngo imana iratubwira fiyete aho dukwiriye kuyishyira rero iyo turi ko turavuga hari ibintu bitandukanye tugomba kubabwira bimeze nka bya bibabi cyangwa sinzi ko byita ibishishwa bifunze ikigori tugomba gukura ko buke buke kugira ngo uw'imana yaremeye mu ishusho yayo aseruke agaragare kandi Bibiliya iravuga ngo muzomenya ukuri kuzobaha kwidegembya ndibaza yuko abantu bapfa batahura yuko kugira burushinga atari bibi donc gukora ibyo dushika ko ni byiza cyane donc intumbero so uvuga ngo ntimuzosubire kuryohererwa isi kuko hari abantu bashaka kwibaza tukaja mu idini ngo yanga ibisirira biyishe ngo ni imana gusa hari ivyo imana yaduhaye ariko uko biri kose imana iravuga ngo niyabutunze ngo umutunze ntiyishimire ubutunzi ako ntivuze ngo ntimugatunge ariko kandi ntimukarondera imana kugira mutunge donc nivyo byose en fait na manuance umuntu atezo gutahura nanje muri uko kubabarana navuga nti no kame muri byo watezo kunsutena kutahura ko atavyumva navyo nyene no gushira byizero ku mana kugira au fond il nous protège de ce genre de petites blessures. Amen. Ugize neza kugira iyo remarque kuko ni nka ryajambo bavuga ngo haravumwe uwirata umwana w'umuntu. C'est lui qui place la confiance urumva dans le fils de l'homme donc Bibiliya iyo uyisomye uko donc umuntu acavuga nta kugira confiance umuntu n'umwe rero ndi umwana ntashe mvuye ku ishuri nta kugira confiance ko nsanga batetse ariko Bibiliya ikivuga hepfo ngo akayikura ku mana donc iyo ukuye confiance ku mana ukayishira ku mwana w'umuntu ariko iyo uyishize ku muntu à travers Dieu icyo ni ikindi kigo ariko rero tugarutse kuri icyo twari ko turavuga hari ikintu gikomeye cyane abantu navuga bibaza ko bari kandi atari cyo bari nicyo nkunze kuvuga kandi kumbura kizohora kigaruka tuvuga kuri illusion identitaire nagomba kukubwira mwene data uri kuranyumviriza ntabwo uri ubutunzi bwawe nicyo gituma Bibiliya itubwiye umutunzi ntiyirate ubutunzi bwiwe kubera iki icyo nicyo kibazo umuntu ashobora kwibaza bene data subiza amaso inyuma urabe muri kahise hari abantu bigeze kuba batunze bari hejuru maze ibyo bari batunze birahera biba umukungugu hari n'umugabo afise ubwenge bukomeye cyane yitwa Salomoni Imana yari yahaye ubwenge uwo nabo ngo yaragize ubutunzi bumwe burenze ngo ku buryo n'abami baza kumushengerera no kuraba kuko ngo yari afise une gloire yindi eclatante irenze gose ariko niwe yarangije avuga vanité de vanité tout est vanité et poursuite du vent uyu munsi uravye iby'abantu biruka ikintu abantu bakonsakura umwanya munini mu buzima bwabo niki n'amahera mwibuke Yesu aravuga ngo ntawe ushobora gusenga imana zibiri ntawe ushobora gusenga imana na mamo non seulement ubutunzi ariko ayo mahera arafise cyo kuzanira afite akuzanira assurance yuko utazogera ikibazo ingorane y'amahera sa mahera si quantité sanga ufise kuko abandi bashobora kuyakura muri ayo mahera tubona afatika bakayishira mu bana bati niyo mfise abana bangahe canka abahungu bangahe bivanye n'amaculture azomfasha azonkura hazongirira gutya donc agashira ivyizigiro ku mwana w'umuntu kuca ashobora kumuzanira donc ayo mahera ashobora guproduire dans le futur azondinda tume ntasonza urumva alors que au fond imana ntiyanka kutunga kuko ishaka ko urunanirirwa mugabo ntishaka ko wibaza ko assurance y'ubuzima bwawe iva ku kintu kiva mu isi. Amen. Imana ishimwe cyane nukuri anyibukije natari amajambo Imana yigeze kubwira abanyisirayeli igihe bava mu gihugu cy'Egiputa ugiye gusoma muri Deuteronome 8 verset 3 umenga aho Imana yari kiraba cyangwa ni 3:8 ndaza kuverifya aho Imana yababwiye ngo considérez le chemin par lequel je vous ai fait passer urumva ngo vous avez souffert de la faim et je vous ai fait manger la manne que vos pères ne connaissaient pas ngo murabe ngo inzira ngo mwaciyemwo ngo urumva ngo maze ngo mu nyuma ngo ndabagaburira manu ngo basokuru batigeze bamenya afin de vous apprendre kugira ngo ndabigishe
que l'homme ne vit pas de pain seulement mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu ngo kugira ngo ndabigishe ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa ngo ariko atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Mwibuke ko iryo jambo ariryo Yesu yavuze ngo handitse umuntu ntatungwa n'umukate gusa ariko atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Ndazi yuko uyu murongo ni usanze ari hehe? Deutéronome chapitre 8 versets 2 et 3. Amen. Donc aha rero ikibazo umuntu ashobora kwibaza none mbega kuko kenshi abantu baca bavuga bati umuntu ntiyishimira iby'umukate ntiyishimira ibintu bifatika donc en fait ijambo turigaburira esprit umukate tukawugaburira umubiri mugabo ngaha iyi passage muyisome neza Deutéronome gusubira mu byagenzo ikigabane cy'umunani umurongo wa 3 Bibiliya ivuga ngo kugira ngo ndabigishe ko umuntu adatungwa n'umukate gusa cyangwa umutsima ariko n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Uhoraho. Ikibazo rero nkunda kubaza abantu mbega mu bugaragwa bagike manu none manu bayya spirituellement cyangwa bayya physiquement en fait ni nkaho Imana yavuze iti naho mudashobora kuba mufite iyo provision visible palpable kuba mufite ijambo ryanje mu ijambo ryanje ni matière première kugira muronke n'icyo mutafise. Iyo ni yindi reso ariko umutunzi ntiyirata ubutunzi bwiwe icyambere kubera iki ubutunzi bufite limite. Sinzi ko mwabonye filime ya Titanic. Filime ya Titanic igihe ubwato bwari butangiye kwibira nabonye image y'umutunzi yazanye akantu k'agasakoshi kuzuye amariyasi y'amadolari acagaha umuntu ngo nawe namushira mu gitigiri kuko babanje gusova abagore n'abana hama avuga ati munyasere nje muri bajya abantu babasove acamuha kagapake kuzuye amahera acamugira ngo ngaha ngo iki ntacu gisigura aya ntacu amaze. Rero hari abantu benshi baciye ahantu bari bafise amahera maze birotruva bari ahantu ayo mahera ataco abafashije. Sinzi icyo natariyo tubwira nawe. Ego kuvyerekeye amahera nibaza ko twaravuze ko tuzoronka umwanya wo kubyirambura kuko hari gihe tugira une mauvaise relation avec amahera. Imigenderanire mibi cyane n'amahera kubera iki kuko twakomeretse twaciye mu buzima bugoye hama twigishijwe kuyarondera twarezwe uko batubwiye uko ugasanga ingorane samahera ingorane ni ciyumvire dufise ku mahera ingene tuyikonsu relation dufitane ugasanga twarayigize ikigirwamana tutanabizi ugasanga ubuzima bwawe bwose tutarondeye amahera tutagenze gutya ariko ijambo ry'Imana riratwereka ko Imana idukwiye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo l'or et l'argent m'appartient. Isi yose ni y'Imana. Iyo umaze gutahura ko isi yose ni y'Imana kushobora no gushika ahantu ushobora kuba hata amahera ukeneye kuko Imana ishobora kugushikana muri dimension yuko ikugaburira. Simvuze bene data ngo tuheba akazi surtout pas du tout. Mugabo nako kazi ni byiza kwipoza ikibazo kwibaza ikibazo none nako kazi ukirimo kubera iki nukwera amahera cyangwa uri muri ico kibanza kugira we influence nguzane le royaume de Dieu usenge uheze kuburyo uhavuye abantu bavuga ati ngaha anyu naka havuye ibara ryaraguye kandi hari ibintu byabe bipanze. Donc au fond nukuzana ubwami bw'Imana kurusha by'ukuri kurondera ico kintu c'amahera kuko Imana iri capable kuduhezagira ondora ibyo dushobora kwibaza. Hari umuntu yigeze kuvuga ngo burya nature y'umuntu uyibona neza igihe yaronse amahera. Hari abantu umuntu yibaza yuko baciye bugufi ariko iyo baronse amahera ukacubona ico bari ariko nagomba kubabwira ngo kijya tuvuga ngo ucubona ico bari ofete ucubona ico batari kuko ayo mahera aza akababorera kurusha maze bakaca bibaza ngo babaye abantu bari hyper important babaye ibitangaza. Rero iyo turiko turavuga amahera hari umuntu yumva ngo ariko arayacira urubanza oya turayakeneye amahera n'ibikoresho ariko nagomba kukubwira wowe uriko uratumviriza ntura amahera umve identite yawe samahera ufise urumva ntukababura igituza ngo wumve ko ubu ntambaye kuko bakongeye umushahara oya identite yawe ntiyigeze ihinduka namba kuko bakongeye amahera canke wumve kubaye umuntu mubi cyane kuko bakuye kwa amahera. Amen cyane. Reka nzobashingira intahe y'ikintu cabaye tugitangura tukigira mariage ikintu Imana yambwiye kuvya amahera
imana ibahezagire rero mupartaje abandi iyo audio nimba yabafashije imana ibahezagire mugire ijoro ryiza abandi mugire umunsi mwiza mwarahezagiwe.